Mae Dŵr Cymru yn gwmni di-elw. Does 'da ni ddim cyfranddalwyr. Yr hyn sy'n bwysig i ni yw'r 3 miliwn o bobl ry'n ni'n eu gwasanaethu bob dydd. A'r amgylchedd lle maen nhw'n byw. Ry'n ni wrthi'n buddsoddi 1 biliwn a hanner o bunnoedd i wella'n gwasanaethau ar gyfer y dyfodol, i ddarparu dŵr yfed glân, amddiffyn cartrefi rhag llifogydd, a gofalu am ein hamgylchedd. Ry'n ni'n trwsio 2,000 o bibelli wedi'u blocio bob mis, gan helpu i leihau risg llifogydd mewn cartrefi, ac yn gwneud ein gorau glas i wneud yn siŵr bod ein hafonydd a'n traethau gyda'r glanaf ym Mhrydain. Mae'n biliau ni wedi cynyddu llai na rhai pawb arall yng Nghymru a Lloegr. Felly yr unig rai sy'n elwa yw'r bobl ry'n ni'n eu gwasanaethu, a'n hamgylchedd. Wedi'r cyfan, nid ni sy bia'r dŵr, ond chi, Dŵr Cymru. Nid er elw. Er eich budd chi.